меньшинства, ЛДПР Бушин, если что, еще он братиш Бушин, пользоваться своей культурой, исповедовать свою религию, совершать религиозные обряды, использовать свой язык, в частности, и в публичной жизни без дискриминации. Четвертое. Совет Европы, Европейская конвенция о правах человека, статья 9, гарантирует свободу мысли и ислама, свободу мысли, инакомыслие, вообще лучше из его гарантировать яшуан, иншаллах, гарантирует свободу мысли, совести и религии, включая право. Исповедовать религию, чего интерес нужен, исповедовать религию, менять религию, участвовать в богослужениях и обрядах, соблюдать религиозные практики. Да. Деньги арихтена, кот блоков бас. Мы блоков бас мусор спорт. Эта статья активно применяется Европейским судом по правам человека при рассмотрении дел о свободе вероисповедания. Пятое. Декларация ООН о правах коренных народов закрепляет право коренных народов сохранять свои традиции, поддерживать культурные и религиозные обычаи, передавать их следующим поколениям, сохранять традиционные институты и обряды. Это один из наиболее сильных международных документов по защите коллективной культурной идентичности народов. Если кратко, международное право прямо признает Армуса, комментарий Шишнош, если кратко, международное право прямо признает за человеком и народами право, исповедовать любую религию или не исповедовать никакой, совершать религиозные обряды и соблюдать религиозные традиции, сохранять свою национальную культуру, культура юнитохадо. Представь, тонцульк шбошобадицын тип модели, только... Маршал Дуго, чеченский. Приветствую, я тебя. Я не признаю такого чеченского, да, цитсконнейшнар. Сохранять свою национальную культуру и обычаи, использовать родной язык, передавать религиозные и культурные традиции детям и следующим поколениям. Они признают чеченскость, бляха, уж не врет. Не подвергается дискриминации по религиозному или национальному признаку. 31 мая 26 год. Сторонник независимой Ичкерии. Короче, Маршал, Инна и Наташа, да. Да и вам борщ, да, чудо, это контрольный выстрелил после деш. Нах, я чу, борща, я чу. Чикипек, халапрасан, папрасан, аскосом, щецкую, яблочную. Документ подать. Могу да учбол. Там öyle düşbedna hoba kızarlı. İsmiş bu ta maçları sen barış учбол. Дела монахца, училище жалзишь. Кто первый был? Дело в целом, Чеченцы-демократы, вот когда мы вернемся и восстановим свою республику, чеченцы-демократы просто испарятся, больше оборниться. Демократ, посылаю интернет. Чеченский, ничего не признаю чеченское, это какой-то бред был. Ассаламу алейкум. What is this, man? Amantu billahi. Что ты их додумал, что? Ногчи, шею приветствую, да, я концанею приветствую, лилу, Ногчи приветствую, это... Ногчи приветствую, не. Салам дал ди, что? Да, ногчи, что? Валла, билла, дух чого. Да, оклора, да. Ногчи, да, что не видно, да? Далее маршал, Ассаламу алейкум. Я не признаю это чеченство, это какой-то бред. За чеченство. Да, хабарда, бусолдин, хадали, хулил, ногчи.
Давака. Bu Это вот это из тех, Дамовак, Давак, засянок, Давак, что Акос. Мы не хотим Ne, никого sober слушать. Это no, тех Gutsal den фестиваль. Akachi no, Chualer, Chualer. hoş yemek derdi işte. Кончуар, olur. Ne, değil kuza, değil kudu, Musa, değil kudu kuza. Ha zikr khwe shwat, ha nokchi tan on no ve shwat, ha nokchi hun bu. Soțen nokçu. Ha zikr de, Epa. raberde zikr de chara ve shwat, shwat. Savaş mūves, dēlāk bol nērts, nērās un mūvieš ar audīts. Ne da sober de, so delu aso, Allah hu chuya, delu işte bol. Her busul bu her busul такой. Julian Гвацер, мала Зуковцевич, мала Бацин, Дин Текс представляет до свою, да. Саму вещала, да вот это чмо, ну и ждать бог. Сразу саму вещь, да и лучше, да вот это Представь. Хин цажа хин Ama цуда. hoşa dinka ne tabii destek etsin. Лицо дело, Знаем, дети делают, да, нахрен дети делают, Ama dinka ne din ولا صار هندو تاع شوال ولا هم خديت خلمش شيقه ما دي شو تك بس هذا ايش ديال ناخ شي تاع حالات دليل شنو بي تيمبول اوغر خد كودو حلق والغيات شغلات ثاني يا دات يوتش قوي ابوش ني شوت وهو وناغن هي خم بيا شو تقوات ثاني تخلق وحتى ثاني مؤني خارج ناغن دام بيت لي بس تمشي اللي تمر شي يحصل يتشوشو انزلي يحصل يتشوي كيبر وقت ليبي وصار هو دي دوسا ногти бубош, тыч бучлила, буш мот мамиза, преимущество юция, да, что ногти бубаха, зашили, валил чуя, но он его преимущество его муса, а он ногти матха. И разница его лашнюка на самом деле, каза башкалец. А хомог ногти дик не было, в отличие вот этого дурачка, да, его чуя нахалот. Ишь нахлебеш лил шили югарум шонюк, а я же шей хат си шили югор, шей дилер си шей мосуман си шили югор. من هو باشير بو هر دورك راستو ما وقت سوچه تسوين هر وی کانال تسویش با وقتی بلاگر بو بیاش وی کانال تسوی یزد اسما اعمال her موسى بول değil mi bu üç şah mayır bol her موسى bu üç şaşat ki söyledi bu boş bu hoş nokçu bu boş hoş nokçu ya kuşma beysen o şeydik doza doz der bu kurşola söylüyor yok şeyler yok iz yok şamin sen paçti ahir tıkıllatın der yok şba söylüş miç ban da ban der tabi sadat o berş bu nokçu zut et söylüyor çünkü شاسون دعمك له حيتها نقشي تنجو در باز نقشي ما تسهولية تستجي تسهول اشتا برجن بقوان يوقع بالي بول باز فاتشا موسى تارخوات سندا دياش لو قميت نقشي قميت ذات Аштеряц, Низамц, Закаев, Дакастан был светский демократ, атеист, Буди был вот Ягач, Очалка. Как понять этот низам, это шариатское государство, где такие будут любить бошки. Чеченское государство никогда никому не любило бошки. А демократы, атеисты, как только мы вернем себе свою землю, они просто испарятся, их просто не будет в природе. Сейчас они появились, эти отщепенцы, потому что Европа им дает такую возможность. Идиш мажин бош чарях, чеченч муало вообще.
Helaas hoor pognaja lans en inzam. Dus je moet daar echt mee doen. Pirediet, migir dat, pirediet, migir dat, pirebutsa, pirediet, deuter dat. Elmola. Hukma taglan o kad dir do sandin rat rasel. Sharam pati hon ko dir do shwish. Nas ki khüç yo wajnas ki khüç. Yo kwat khüç dat pati hon ko nas ras khüç guç ma wal sa khüç u shtui. Ta shir qashir ishtakhit lu shhawa du yani halq sando istahmu. Dadu wal washta do chak dok khi khulqsun. Yani dول انك شيء دقيق ديز. Понимаю, скопировать для чего изня, от иня руду щегар, комментарий щазешь, ажал арабу ою, ажал арабу ою шон бог, да. Щегар, да, и умш деш, аж мой, вы вот щеш кайдацы, бог, кайдаш, да, ух. Я потому оторсу, отсусим, хирдуем хайрсон, нах йотим хайрсон, да, нах болшна цали его, что он ще омак, али его, да. Отсусим, ош, хейцвор будет сахар, да, ламач, ох, хирдуем, нах. Список шат, список шмучерил, все мои, список шмучерил, что шалхи мюн туобел больше. Вай арбш обманутина. Да لا تعربوا بايباس عن خلا درسر دела эти ну, швалеры нахрас. Раски в основном вы дирижировали всем этим. Значит, там выгодно был вы. Arba washlat amal arba min zbaleta bolil уже تحكي وقيت شناخ arba adbitchan طبعا اطير بره وين شبوك انت وين شبوك متقولش تا arba هون ورساك ديز بوخشا وات هنوخشي وات بوخش arba تا وات هرم شوك فلسطين هرميال الاول سلام دل ميكش دا سلام دل ديز هري بوخ هرسا هو مليوتو شمشات نقشو دقيقة نخيو تشلم شوي فرشوك نقشو يوبو نقشو مخلم طان خل دوخي أقوى نقشو دقيقة دي شدوخي أقوى نقشو من دوغلوش خلوية شوية أخي أوين فرش باتها لما أتويت ني بريزدنت شو تشينسكو تبريد بوخ شو تك نقشو من دوغلوش تكبو ديروات تولير هجاتون نيتو يعني بريزدنت شو تشينسكو لا تقانا نقشو بوش كم يالديت ديش مدات اسمه باخر تريتي كاتيجوري باسبورت دوي شيء ما خل نقشي قوم دحول ولا نوقل وين تقوشون هذا هون أجاني إسبريات سيتي ديمقراطي بوخشلي لا شيء ما خل نوقل وين تقوهر نوق قوم دوي شو ستدايت غير شو غلقش دعاء غير ما دار دعاء زين خاركتيرست يوروبي باكيش توش بوشون شريعة خواتو ديز ميرو يخلي فاتخ ليز بوخشار نخشون بيست إلاتي أو شو بريدو بريديتينشون هوكر تير اكتير يشون شو تام بريزدن واتياش باتشون بيدافيلي كان ميكشون هوكر هو دوشون هرش نوخشي بو اللي تخ نوخشي الميكش ده هوكر ميكش دو هرش بوتون بالي بول خلش يال دا هاي سبيتسوش بس سان خايتقا اي هوكر تتلات يا هرش بيش شان يشل اوغنستان سمني دابا بيزر بو كاش يوتشول دو عايش ياتبو كيرس هوكر باتشا يوروبي باخ مت دا اولو لكو دابو نقطة شو مرش آخر مرش غاز كأخر عشر هرسن جزري تاريخ مرش خليش هر جزري شو هيوش شوي نقطة شو مرش خليات سو كان متش نتياش بيك بيربوتي عن وردو ده دق هو كان ميجر دق اتمجمت لين كرتش واخر دق كان دائما هو ده تيشو كاتش ميجال جرجر دجال وهو كرتش ده دش مدات بس نقش سليل ده تنشن يعني نو كارشاش كده دير دو عربي كواتش ايوه لوش خير بونداش بركوت ايوه Lúdu jums dadir datskanis, noch šup ir dujurs, nedurs. Tak, pel dewa miri tūkšet, jā, pašolē. Kas odāk, ka nu mā duā lēt, so kā ar aršivakar dewa, kā ar aršivakar da, jāitalē. Kā hauzie nokši khiriat. Hors bandos, nuku nokši arabil, hors arbar, wain hudu. Undač, hors melgul nokši čua, wain. Piten do hirdos modu. Hors kama dalen, jo, haller hum mielo, vette bus.
Что, душу? Душно. Ду. Рамштайн научу? هاي نقشل هم دي شون صديق دواش سأوكر هاي نقشل دي تول وش كار دوت سبتمش مسر كافر المنافق هو ني بريزنا يو نقشل دوت شو تجن دول بس هم أوبل دي يشباتش شش وقت دوت إيه. هذا دوت شو تجي شو نخ بيستلو В 94 года услуг так мог услуг на вложил лично на основном костюмах видео что один авул так халимовар темешовар и не база цар с подручной вон ходи все база тем лабу подготовил что он дعوة короче видео что у нас чтес لقد دين تاتسن هوسي تيشوي بيقول شيء لا دو شو صار دوش تلهم تانا قاعد دوش تلهم شيء بس خلي مو يعني بعضي أخشنش مش هذا تسيري حفير يعني تاعت سند كجبة موسكو كجبة لوبيانكا أخشى نقشي ومن دول أخش نقشي شركة ديش من ده مش هذا بعد لوبيانكا شيء دوز القابة خلخل دوز القابة دخل نقول أتمسك لو باقر شيء صاد حمدا قرا يا أخي مثلا صار Истории чеченская история не помнит таких чеченцев, как сегодняшних, которые занимаются перепродажей людей, арестовывают. Вот. Для них нет ни священника, для них нет ни паломника, для них нет ни святого, для них сегодня не является ни Коран святостью. После того, как Дудаев, покляясь на Коране, осквернил честь Корана. Хотя он этим он сделал для себя и для тех, кто идет за ними, великую гибель. Сегодня мы не можем призвать вас к какой религии, ни ислама, ни христианства, из-за того, что эти религии никогда нам не дадут единства, дружбы и любви, и взаимоуважения, и взаимопонимания. Если мы обратимся и вернемся к тому нашему первому отцу человечества, Адаму, и его знаниям, и его представлениям о Боге, и приобретение таких же качеств дало бы нам возможность сегодня стать единым народом и решать свои проблемы в единстве и во взаимопонимании. Поэтому мы предлагаем обоим сторонам принять наше предложение, отказаться от своих злых намерений, уничтожения друг друга и совершения преступлений против всего человечества. Ведь сохранение всех мировых искусств, один из этих является и чеченский народ, и те, которые живут на этой территории, все люди, независимо от каких-либо их различий в языке, мы все единый народ, мы должны жить вместе, в единстве. Бог никогда не призывал, ни в какой религии ни один пророк не призывал к разъединению и не признавал никогда каких-либо суверенитетов. Бог, так как Он не признает и границ. И мы не вправе, если мы верующие в Бога, требовать каких-то разделений или требовать для себя каких-то отделений. Мы всегда должны жить в единстве и в мире, и в согласии. Это, конечно, для тех, кто верит в Бога. А если мы готовы убить и убивать, и создать такую войну, искусственно созданную войну, то и те, и другие, ни в Бога, ни в Магомеда, ни в Христа, они не верят. Если бы они верили бы, то они шли бы по пути сохранения и созидания. Человек предназначен для того, чтобы сохранить культуру, ту культуру, которая была создана Богом до него, и ее созидать. И когда не было человека, тогда не было времени, то есть тогда он и не был и нужен. А когда он образовался или он был создан,
то тогда должно было начаться новый созидательный процесс через посредство человека. У нас одни и те же беды, и мы не видели и не нашли на своем территории человека, который мог бы себе представить Бога. А те люди, которые все время, то есть никогда не имели и не только представления, и никакого отношения и веры в Бога, сегодня стали как бы выдавать себя чуть ли не за Бога. И мы считаем, что как правительство спасения чеченского народа, они не вправе осквернять чести и славу Бога, повязывая эти ленты, написанные на арабском языке, непонятные тому и носителю этого лента, и тому, кто и написал ее. هذا لاجر يشون خليه موسيقى لاجر شطع يشون هذا هالدنيا وشون لا شيز لاجر عشان تمو أشنا وشينش لاش صندوق شيز كاميرا حوزة قرب وشون أشتا أبوك اللي واجف توها هو видео так и мацну него 95-й, 24, 95-й, да. армия удара сказала. Ара из Вугара. Из Вонара. Один и тот же человек. Полковник ФСК в то время оказался он. Официально гаву. Ара до Халимовса, ойтур дар, шаш дини в Адаму, джо бачур дар, тани отлично хорош. До Астраханя в 89 года темишес и удостоен нас дячена. Кафир шбов, ухамал дяшхала бов, хорош. شيء حالات كمية برجع وصوله إذا أن لا تقول تبدأ شتون دعوات العام يعمل خير في دعوة سبوع المعمل في وعيدات ما دعوات له سبيل من أنا الشيء حالاتنا نيقا دعوات له شيء كل نيقا دعوات إن صغنا كده يقنا كنحكي أقول في عيالي وقوة العيالي يقني أتى العوات والدعوات له Слышишь? ثم فيرمر عليه الصلاة والسلام خير سيرا أو بكر سجل حلال المنبر ناحي محشر فيرمر غير سيرا فيرمر غير شخص يجبه عبر يجبه وقال على فيرمر غير عدلي وأسير وقال على فيرمر غير شو حيوه تسعى ياخدها غير الواحد فيهم لو ده يمكن سبب واحد لو مسك بعد شخص اللي هو يقول على كده أقول في الحلال اللي هي الفلوس سؤال أيها الناس هنا رجل وشيء من كان يعبد محمدا غرب سلة محمد يحكي على التنبيه سلة الجنجر شنفريد يستطيع يشير سلة فإن محمد قد مات محمد غير شخص ومن كان يعبد الله دلغ الوقدس دلغ أحرس الغلب خلتنا فإن الله دير حي لا يموت خالد فينا سنة كمان شتون دي أحرس سوال ما بيلي يعني هذا هو الرسول أما شو دير يتوجين سنية من تحيثا في حالة غير الولد عدير الأحلاف سنة طبعا وسع في واحدة سنة طبعا فينا وسع وسع فوق تتعب شلون دي طلع هذه البخور وقت تتعب طلع هذه البخور دعوة كذا إنجاز خمري أحيي هرسون تعيش الله شنوي ويهو ده البخور تعيش
طبعا الحامات للأسفاح يكون يكون رسول الفوش دي درجة سيدة ايش هو الفوش دي هورما درجة البيت سنة فقد يد وين نيق أرض السينة ويورد ويخلو الغار ويفرد خلال ويغلقي خلال ويتنزيل أوصل وينزل إبليس ومثل حال الجميع يمثل له غير يكون من جهة فآدم نتيجة الزيلول هذا وينقع منه ولا ضد عنده طبعا ويفتح قياسه ما بدي على كشنا كل الوقت يشوف فتح قياسه صار ليس علما في الحوائج كثير محدودة كنت النقص الآن وصول قوما كيف فتح قياس الحوائج يبقى عليه ويوحى البيت ده يبقى الوزير نعمده فتح قياس كيفنا كيف الحوائج والتقاليد سلطان وإن ليس أولى شديد ما غالي حاجة بيكبر ما غالي حاجة بيكبر مسألة وين يبقى لين وصول مثل حوالي مو لين وضع فيها في هذه البيت نقوله شرق ده دين ده هو ما غالي يعني دين ده هو ما غالي دين بو كله زكوان زكوان كله هورن شين دو حق عاوز تبغى عنده هورن شين دو حق عاوز تبغى هدير كده تقول بباعهم بس أبو يباعهم شيء قبل الأزمنة يبقى تنبر السكن بس العالية طبعا وين واسين وزوم سنة الزوم من جلسة ويدا وين واسوا الجيل زي البقور لا شيء يسمى مصفر محوطه أمن الناس يسمى مين سعبي مين سعبي يقصر كير ده سنة اكونوميك وين هو كي يسمى وزاه وندعي كير دار ويقع دار الشرعات حلقوا شو مدى الحين حلقة المسوى سيكوة حلقة العوية في الدنيا يوغو بيتا حال مروق ليلي شورفورة انت قال نحكي شيء بيش ومحكي ربك لي هو يركع يركع بيتا ليتوش بكيخا يخين بيتوي أسل جسكيت المسلمين صور نحكي تبعي بيتا إن حاولت انتايا إذا صوروا هل كان حكمنا حسنا يحيي عليه شيء بدر لا احتمال فيه شيء جدا ترشين حتى يلوشي حبت بوش أخذ خلص يلوشي بشو أكيد لا تيجي بقوا خالتو أسر بقوا خالتو أسر سردا غير دعمك هل كرعتوس هل أيدنا غير دعمك فقن بعد حاجة ذات فقن بعد فقن إيه جاتري حاجة ذات تنبي ويدش بوصولنا فقن تلك خاتو للوصول صار فقن تبيش Ramstein, Dina schüttelte der Oran die Johann Dörder. Steht früher. وقاتلوهم بودا تارفان بيرش كما يقاتلونكم شدة أمر وإن جنحوا للسلم يكون في الماشر في السلفاء فاجمع للسلم أوبن أكلات كتبه في الماشر والسلم حتى يكون وقوة كانوا يتحبر يرتاح تشبيه تدفوت أمره وقوة وهذا من دير نحو تديرني هي وي خذ يجي ويخذ الإدر وغيرني الإدر ده غير قصدي ويريد الدكتور ويريد فقط تقدم ديال وحنا دكتور ده مثلا ده غير موجود عن نفس عقيدة أو يمثل له غير يسور من به ويجسد
فآدم في تزويره هذا ويقع منه ولا يقتل وافتحوا الجيش وتسأل رئيس وشون انت عاوز ليش الداس ناس بوغ مدي بوغ طولهم دريقة نيس وغا دوش مالنش إدوش توينا بيش سنة أبو جهل سنحقا إذا إيش تلشي دا إيش توريه فإذا دا وإذا أنت ويبوغشي وشي ديل وشي ديل وشي ديل وشي ديل ديل قرقية شخيتي دي دا الغار سنبح سنكير حكيما دات نقع السنة شي ديل أنت لا رجل تيبنا لا ديل بقوة شي حقا يقوى شي وشي مخلي دي مداتي ديل بقوة سنيوزر سنشيق أحمداتي دا شي ديل قوي سنقع يوشي البقوة سنة دحل ويشفو جات بيزم يدليل وشواتح وقت تار الدش تار يوش تار الدش تار يكتوش خيروات ولا نبوخ إيش نجش أكيرا إيمان نور مقطع يفهم الجوز أبو عبيدة الجوز من يسقط بحكم شيء فهو سوشي دا بيني يفهم الله يبدر الله سيفهم كل شيء أبو جهل سنة خير مرسل دشتكي بيت أبو كثير يبخي شيك أنت يا أصحاب سوريا يعني وقيت في شيك أنت بيلي من الفنان ديال بقوا لقى في الأوضة نفسه شيك أنت لا لكن مصعب وصل عمر كان شو شيء وش في دين الله أبو جهل سلمي ديال بقوا عند أحد في الأوضة هاش دي ممكن يتيب وأخذ تيب حمزة تي ترب العيلي قي عبيدة شوقي تارة شين قورق شين تينك بوشوش شين دحل لك بحك الورش بدل من أطلام بوشتينا اسمتها إيش بيبي هذا سانقع دا ديل لقر ديل خيرتك ديل بقو خيرتك كانت اللقر ديل بقو خيرتك وش اللقر ديل بقو خيرتك وكيف اللقر ديل بقو خيرتك وي تارت وين بيزم تغلتي كنت أتشي دالا ديل بقو شي قيقو شو ديل جيبن شناها تارت سيطان خلتها تدوخ الليل كانت دحرهم يسكننا دحرهم على دويت تبوك تعطي يتوشتم دحرهم أو تشارتي تقول بيزم خير بعضهم بوك لا لا من أحسن سيدبت تقليل من ستين هذا الأخوة بقويات هذا هو هرتيك وتقوم بالرسول انت ذاك أنت إذا سيقع لنا يشاء يشبش من الجهة فيه مطلوب وادخلوا دا سين دحر ويداخل في سويج تمسه من لا شاوي قصد Bukele otiga kısa videoya kanka. Izolate. أبو كيريل هون دارس كل تخيل تحتر في الأرض دق أحداش له هو قوي إما تخيل تحتر في الأرض يلا عطل شو يعني مو هاي كرتين رئيس نتي آدم ينزلوا
خليهم تعودهم مش ما عيسى خليهم تيم شو وش تيجي تقول يا أبشي تسألون كذا كذا يا إيه سويت شغاد مروري وروا يا سافري أشكيش بود أتقلق منو يتحصلق أبو جي خدو شعل مع يحدو حاجات يحدو كثير يحضر رجع خلطة وش بو يمين أبو يبقى شو بأن شو تعويت Шел на работу. В начале 89-го. و Ötür derkik toğa. Sanan ötür arıyor, ötür koysun, duhu bir yaşnak bu, sanan hoyma bay üçtak. Nan duhu yaşar. Şimdi yurt koy duhu bayız ma bizi. Tana basoş diyor toğa. Her milu, her Adam bu. Adam diniye وخليس. يغلوا شوي شنو ما عملوا أنا خذوا حيني بس اشتاق يصير. تقول دون رمشتين زوجي لا كذا انترست ناس يعملوا هاي أصلا كونفرنسية شلون следующий вот и لا انترست دون и то актер دون ملو تيجا هاوستش восемьдесят девятый год душа. شمدايت هوشي شو بلوت كونتاكت شو تخدق هوشي جرجر لود ها وات إذا تيجا آدم ده حلاقة تنين ситуации муон нас могут всех забрать и прямо дуют там осудить по тюрьмам дуют. То есть ну дина разрядите ешь обстановку Муса Арвела кемшо он ша журналист кореш ключинга там московский комсомолец самунядин ломинядин туда вы не имеете права больше. Более-менее Муса его уговорил, этого полковника, вроде бы он согласился, дикдут тахан завершить егорт, а это обед они пришли. Всех завершить егорт, завтра дают чахдаться, согласился. И в этот момент Адам Халаакин трибуне, тебя микрофон, муавер, ты тагут, вамунядин, и провокация. И он шли это. Короче, картин и штукшон, да, полностью и базный фи, один из лагерей Ершина, халифер под контроль лагеря, смен лагеря, и съем, кто я ждал от дальше, салчи. Сега учение штайгал, шепал бушон. И съемки на 2 сентября, душон, 94 год, шибут лет, он был. Орану жоваш бог, моди оппозицион бог, моди орану бог, где бог, دعوة ليشبوشون ده تخيتي شو إيش دعوة شوق نادوشون خرش بقروين بسود بين جدي أنا ده رمشتين Дата Италия, 2 сентября 94 год. И кайса юсугату борза и наджад дубо хага дешл канал да цогена деш да мою хуйбар цола манху борза хуйбар нечист парец хуйбар так досо канал хуйга триото это цон даяк еще сай короче иш талдук рамштен иш бусулден дешла жовар хош бусулден чутуач бусулден уч да цекета И дама веккан يندربيو сразу подписать, да. Это يندربيو هيخليه مواد بون شابك بون تات круги шарик. Хош и чуть чпу бусуден с 89 года. Это и волос это я так то. И было это. Там приятельственно имел интервью Винца Холчитаха
tegin niistä vatsana. On ja tjej kus din чудес шпат. Царь отрывком согласен полностью искажать доктора. Az borgum kadarıyla. Madar tağanlar dinduy ramste. Adeşi oldu. Tağanlar da kaçı deştu dinduy. Otxayna çudeş bu hospita. Das borg madet voj xedelim oto diyor. Da yer yevent bir problem. Dino dal borg da diyor borg. Biliyor yaramda. Вот и в момент, что еще дагает на религиозные почве, а да, даже ложь, башол, чисто призыв шукцига. الفترة يسدويش لو قناة دويش وعادة شبوه إذا تعتبر غيتريش من غمين شتات تعتبر ما دويش يجي إتاس سياس كوشو كوشو هنزا ياخي يتشات شنو أصلا مباح يشتمون شاشادر قديتي يشتم تخوش دقنا وتسجنش دقنا وتسمي قزع تسديت هاوك متاح уже держа один кусочками бендуцу дат, и человек в это поверит. Это, например, я лучше нас не сохранять, да? Цауду бармат волча, что его дуушцам ещё сомнения шлахан. Юхрас алок Абу Билал цикчуок на. У него так спрашивают, а тига и Абу Билалу их цау тига чистый лист ложь. Полностью гарзна больше цен. Уже коверкать что дина и считается и штейбл. Хузаха в этой ситуации тот же самый проверь привестила. У этой дюти шадер юх-юх-дюч. Ух, мета, коверкать что их лорбу кида. Твердо дупоехально. Ломаю вот цятвя, концу, Рамштейн. Заедем, статья, вообще, Олья и нас. Сонный образ и план худу, в чем его цель, причина, этими Ольями вещи. Соболде. Вот, ажлаған, да. А си Сулейманов, он притянуть Пинхайнон. Вот именно Цуньва дает себя. Он может показать, как бы, пример, молодежь у нас как бы вот так процветает по европейским стандартам, туда-сюда, придерживаясь своей культуры, туда-сюда, что Юхара ищет притянуть в Амекцу. А это побежит сразу же, как собачка побежит он. Да, возможно, вариант. Но воздействность, да, меткет, декадет. Мел смешно, мел борщ дочь, двигать, там что просто аволич, так, мел борщ дочь, да, просто инах баться, хабаш дочь, был. И царь, и мухит, и вот интересно дух сон. Саша, и круг моей, это издуш, харюк, приводит, и гаешь. Влияющий был Бушду, воин Бушду, потому что мы наблюдаем, но кто вот за этим всем не наблюдает, они вот это еще не видят. Хузахан в Европе момент он тоже, что он хочет, чтобы вот поняли люди. В Европе насчет культуры, что помочь истребляющему народу, и уманчать чего без ложь, что будут опираться именно на культуру, традицию, не на ислам. Это он даже и помещение фильмов слушал, и подкультурный центр я здесь его фигаем, Франция. Люди суна ой шокуза. Вот и моды, они открывают печать, ставят культурный центр, а что из этого просто вот мечеть. Гарзан шош, ехош молодежь, довел, и что и туда ходош, и за сон, да и что. И стал
все это бесхребетный, да, даём все это делает, она нормально администрирует, что он говорит, я вант мексу, да, муха, швию, да, швию, на быту, да, муха. Представляете, не знаю, рамшта, ой, канал ладюрия, дичь-то, шадули. Интахар, дичь-то, умши, то дичь-то, я на 89-й год, 94-й год, 92-й, 95-й год, разница, я каждый тут саду полностью, Россия. Это прямой Москва, канал. Понятно. Саду, но слушатели пытались трансформации Гошпилань фига Цухена, по-какому это вот, что Роман Шатахан уже больше дозировку дали, который молодежь уже принимает это. Исток за рынок. Хотя по полному, не только молодежь, 96-й год, я по полному. Весело. Освящен, скажем, поправки идет, не только молодежь принимает, но и старшие тоже больше дозировку приняли. Элементарно, и можливо вердой, это никто не может это отрицать. Это приняли и старшие, и младшие поколения. Обе. Но младшее поколение алсмо дозировки нацад, чем старшим. Вот и бабка чанцы дают, что ходишь, что и молодежь уже дают, что и они принимают это. Думают, что старшие тоже это приняли, но и здесь вариант я съюклюка. И они думают, гармовывается, что бабка чан дейтин сон дают, царь отрицательно с автоматом приводится, и что, что Хиби висят, дальше молодежь, детей, это иду хлеб, шек, молодежь, хоп, все, из мосту алкоголь. И Йовар, Венчхайна, Бинда, и 89 год, один Оушпекош, и Бурдавен, Тейти Тряч, Оран, и Сунна Дуй, и Ухот, это Уэчиш Табакин, 95 год, 96 год. Я отгуш моду, я кадукаю, я и слугу вас. И чуть конкретно, и раз, але и дамовак, но зовут Лимовен. Это Москва была, и Хакач Пасхош, сразу и Коран, и Сунна, и Конституция подмена, и на царь, сразу и суданский суд, уголовный кодекс, это все Москва, Выборгский, Широпочалка, и Балбин, все, короче, они отошли от этого. Яндербил отошел от дела. Это Очоқи чардеш, да? Оқи чардеш. Хасона Хуфак Бушил, он постелил вот эту красную дорожку. Человек царь принят обладаться на вот эти речи, они конкретно вот мешают вот этой стойкости. И что нет только демократия. Это и чего лондуй. Если отрицать, цедало и сунуть лично, и что он постелил вот эту красную дорожку. Не знаю, но вот и дешний шерстует, то же самое народ это тоже сделал. И чисто и эшишат, лабу, вот и это не только туда, это весь народ ихает до тебя. Вот и шаду демократию, чтобы вот выйти оттуда. Лечается, да, что надо вот это уже признать. И Шупович может это запустить, ну, скажем, что. И сега, айла, 98 год, гурдуймайский событийка, уж вы ушла, ты чубакаешь, вот он лукца, солитировал уж, ну, они, вот другой вариант, Дагестан, это чубак. Дагестан, нельзя, да, они попробовали, вымсали события сейчас, и абсолютно полностью, вахабищи,
суфийский бат, оуштатит ин ход мэри, полный скетч мэри, вариант, но целый фирквай, все равно оуштла лурквай, то есть, إذا شيء قادم على الجهاز قادر زرقي سنوقت غير سنوقت غير تعرف يقول بناء وريان بيع يعني إذا كانوا داغستان شو هيتي عايش حلوة شو عادي جاني كان كمية ولد سيشت وريان طبعا تسكري سوا Jetzt har čujeno osilje vace. Jaz dana jau varmantos tika harta diktam. Ишшан шариат и дашан вододат, чайна и шудирял, да? А что бы мы могли сделать? Мы там с рогатками, что ли, Бог? Мы под Россией, Федор Ничего Зуроли абсолютно дом, да. Шей Гуман абсолютно была бы публичный дом, гей-клуб, а проблемы азиатели. Ночи, я чу ничего. Mikrofon net Latvijā. Sociāli šim zbojuši Latvijā. Söyleyeyim şu ma kualla yarış batsana. O ekse kualla yarış bu. Yaş boş. Okey, paçak kulila mada. Тридцать два народности ёлтик. Так вообще yani 9 dakika, 15 dakika baş madat. Просто сасин клатичан дат, да долурдуш маdı. Sanır ta sanlı takech kon holchun sun kumade ten et koy tek aydal bello uçak et zoşi bello matu aytene. Yo hukara ve her de diye açan edem hoş diyet bilurduş. Bu tik haluma madat. Sen 15 dakika tik paçak tehir yatış. Normal nach bu sen yok ya dukunu ik amna شات أتعب مش مداتي شو بخاف أوت مش خانش خل نحبوش واحد عين إيش ما قامكش ساري كله ليات ويكسق واللي أهيوك بخشاش مخار سان وستاروانيوك يا بولناخ ناوستي بوكسان يا أروانيوك يا بوي خوش ميل بوليلش إيش شابو إيش ساري مش بور داتر ساري أروانيوك يا هناخ باتر كاشي قري بور ما داتر بتر باتر دوتش نقودة أصحاب هذه ترى أيترهول شكول سيرجو الوانه وهو فرق أنا وسته دبنا بريكريت بو وهذا يكون آدمي أخراني وقت أوني ماشي ناس يلي شات جالس وأكوشن إتوه تجارزنهم يتخوشن يتواني يتخوشن واسخول إشبتر ما هم إشته وان وش أختنا ور проверки раз отарец كتنس проверку بيشات أي خل آدم مسكوا وان هاوين خل كيس مامنت يحتكش يتسوق يا أخوة تندك قدم دق ويتريق يقاتش كراز عودة زيرتول مت يقاتش لي دق إيش مامنت يحتنس ده إيش بريمن إيش مامنت يقاتش بوتشتول مت يا دق سي بوتشتول شا ويترا إيش مامنت يحتنس ويلقتوش ده حاجة تغيرتر وبوخشول المولنا شو بوخشول حلوة تقول لي أصلي واسبراو تغيرتر شيء يرت أوجا مو بوخشول شيء تجوك سلي واسبراو إتصات يرت تغيرت ويش ولا بوخش نحت يا أخوات شيء تجوك سلي واسبراو آدم فاز ببلو خلش إيش يأخلك شو هو اللي دوتة وش هو اللي أخوات المواتي شيء رسالة قول لي عبالشانا هو اللي دوتة هدوت سوت أن إسلامي ندلت شو ما داتك أوضلوك تغيرت حلقة شيء تجوينز ولا بايز هذا أنت يا أخوات اللي شو تجين مو خلص هذا تو الناس يدوش أوضلوك إيش تك آدم مسؤولية دوتة رسالة هر شيء تجوي تغيرت شيء بال بيش ما هو إيش تك إيش يوم بين دوك سبيخرش يوسن شيء شو غيرش تبيرش وتش ترناه بويس بحر أوجا مي بويش بوي هر دين ديش بول نهبت إيش بقول